Ora ku nos a kuminsá indagá riba e obhetivo ku ta ankrá den nos programa di gobièrnu pa loke ta trata introdukshon di hydrogen, bo tin bo ta haya masha hopi sképtiko, hopi hende ke bin ku argumentonan ku no por. Señor Presidente, i mi ta kere ku hydrogen is the way to go. Esei ta e obhetivo. Natural LNG ta pa un rato un transition fuel, pa un rato e lo bira e primary fuel lagando di web, lagando heavy fuel oil, diesel pa pasado. Mi ta kere ku ta un transition, un stap grandísimo pa nos pais. Mi no ta kere ku LNG lo mester ta e energia ku ta òf e fuel ku ta dividí nos. E ta un kaminda, un tussenstap, un fase transitorio rumbo na e momento ku bo introdusí mas solar energy, mas wind energy, bo introdusí hydrogen, e lo ta e backup fuel di futuro, pero e lo no ta e primary fuel pa semper. Nos ta kere den hydrogen, nos ta komprometí pa hydrogen i mi ta kere ku e lo ta un challenge den e próksimo 3 aña i nos tin 83 dia awe den gobièrnu, ke men den e próksimo 3 aña i 9 lunanan, nos ta bai tin e challenge pa perkurá pa hasié un realidat mas lihé di loke hende ta pensa i mi ta gusta un bon challenge. Ma bisa nos minister president, ku ta minister di energia di nos pais, último 4 añanan, nos ta adoptá e National Energy Policy ku el a definí komo nos kaminda. Si tin un kos ku lo nos mi ta kambia net net nada na dje, si tin un kos ku lo mi ke ta, ta un accelerator, un aselerador. I den e introdukshon di hydrogen tambe, señor presidente, lo mi enkantá e challenge di ta aselerador pa hasi un realidat.